bayarok jotono lamsogo ani blog ang tabuk job apply khaina bagai thangna nai tongo tamo job hinke norok joton saiman tongo half video hinke 6 February simi obono chorcha tongi tongo hinke tini hinke 8 February hinke ang tini rubuinai ani draft hinke to protikamo o an draft hinke 5 February on tan baijak khaipan ruijak ya jaramai ani bagai hinke borok bangsu ka buini estu tas nungmang mia rogo baksa lain basa jak no sama rulang lia pas ke borok bang ka no ke tini bahan nyam tu nyong nai tabuk time so apa tabuk time 11 am ke ang tabuk thang nai norok tamu no form rok nang tong khe tini dugan no man thogo form man thogo dai employment exchange book khaimano ke tini dugan hinke khumulwng ni supermarket ro ground floor ro dugan number hinke 36 ke tor oro khaimano ke ang tabuk dakti thangai aro nang program borok suk bangkha ke tabuk kisa xerox ro khaina grana ko baksa khaibe jak baksa khaibe ko iko form karena kha ang tabo omno fill up khaibai grana ke khaibai ner wen direct malai snai cha sak nai tong di pai khang be kotor ma toi jak pura school student hayang tong sala re grana hinke chong tabok angkhor laikha tini hinke morning ni simino satong srang khaitong kha khabo srangka satong rok phaikisi jeyang thangnan phano tongthogo getabo riang chomuni ganaro sok paikha hinke ang norok no jotono phunogoi thangnai busuk borok bang yan norok nai simi tongdi hinke iko naidi oroni simi gari bangai thangmani borok ba busuk jani phai tongkha aboto saimalia haipano norok gari nogoi nyawan sogoi naisidi borok busuk kubang angai tongkhana hinke phaidi besi ko kubang sayakarei road cross khai bising bukhak thangai nailegrana busuk borok bang tongkha hinke lama lamtrung bahaino masamang nai himjak no nogoi thang tongo abono jesuk thangmanchak thanglainai chini bike buto berai tona nangnai hinke teibusi thangman ko ba thangai tonglayo iko teisa thangman ko nekha khayo haifano iko o jagaono berai rosinai taitlang lia hinke tabogang lainyo basa kha iko naidi ang lainyo basa kha hinke ani husband no sai rokha ayang bisingo thangai kisa video khai to di hinai ang khaima kamong haipano ang basawi thangke ani oro tai ani lainyo khoroksa no phan ang sinijak bokorei hinke sabno sai kalang nai ani jaga narok di hinai haini bagai bonon kisa video khaigra de hinai nai sawi rokha hinke botabo bisingo thangai video khainai hinke tomun norok ani blog kawi tongkhe ang ka kha hinai sadi ang to khoroksa no phan sinijak korei oro haipano norok tomun no kai tongkhe sawi mano ang ka nin vlog hanai hinke botabok bisingo thangai phunuk nai tongdi tabok khe narwai tong thaini buskango oje circle park tongmani oro yasi yagra kitingui joto borok jeyang nahano ayang no borok baksa ke ba sati tubaijak tei baksa ke ba sati tuyarok ke belai no kharsusu tamni hinke satung belai kheno chang bokhrogo nango hinke ndrago buskango je suknongmani simi no basajak nita wan sokdi bisingo ba asukke no bango aba sai lapgroi botabok narwai tong thaini buskangni simi ayang ang basajak paithak jora bojoto video khai thangnai hinke norok nai di chini tripura hastewo busukke unemployed bangkha amsukheno khatong khaja khai job apply khaina phaibaijak sabni kopalo jani rangsak bodolangoi tongkha hanai jotono khawa asatui phaibaijak satongno satung hinia tei watoino watoi hinia karei jotono chaitoklaijak ageni din hai hinke asuk obahai candidate korei phia tabuk hinke chini tripura sarokbo torok jotono candidate bangai phairok ongkha omo graduation ni bagai si omo suk borok bangai tongo hinka ke metric rok ni bagai hinke busuk ke borok bangai tongno hayada abono obo haike no chini tripura sarok teibo lekha sorongoi kuchogo kasana nango tei government rokno bo koina muchungo tei kisa job saroke jamani hinke tei chini je sikli tongnai rokbo job no simi naisingoi tongyawoi business faising yakbari rokhe janai hine ang wansogo norok to bahai chong abang saimaya ang bahai no 5 ro sati tujagya
iko form rong no sa hanyo bokhrogo bogoi ma tongsiwo hanyo phuron ke ani bego hanyo si sati dajak mang tini hingke tangge ang bo muita paka sai si manlia hingke asuk nai singte iko kuno mate khai sati man kha ani dol chini dogano thangka hingke no ani husband bo rei rohorka chini dogan bisingo no sati kheto tongo hingke kisa no rei gra de hinai rei rohorka hingke ba ani dol tabuk tui ro phaika hambai bono belai kheno khakjang kha asuk satong kaprang ma tongmani dol tongi siama haike rok tui ro phainai tongoi ma hongsiwo hingke tabu ang basai tongmani sai te kisa lori kha te sa buskango phaika ke tei busuk buskango thang turuk phunogoi thangano iko tei kisa buskango sakpai kha tabu hingke narwai tongthai no kaham keno nugoi mankhana ang ogana ro sokpai kha iko naidi tebu o circle gori jangnai tongkho hingke tabu khe ang sati nanglia saklomo sokpai kha tei ani uklogo je tongnai rokni aro hingke satung chak nang tongkho hingke ani hingke to nanglia hingke tei busuk jani tongnani nangno kho lengso ka mar kheno hingke teibo buskango sogoi khe norokno phunogano nai tongdi yang hingke quarter iko kuno mate khaioi gate buskango sogoi kha uf tabuk si bakhalang sahai ongsiwo iko kisa norokno phunogoi rowano naidi ke ani ungklogo je borok busuk tong naidi naisabai jak jotono ke angke ma hapsinai finally kuno mate jama robai kha uf kosto kosto khai basamani agolo tabuk si payo 11 tan chimi basamani tabuk 5টা bajewo tabuk si robayo busuk yakung saka mai bum ase ya bukul yok ka mai kusoka chini se ulo te bang khung kang no phugan borok mas maru baya kho kuno mate pai jak tabuk gari rong mai thangsina ani kuno dol log bukure ang sai sungno ano kalangai thangka toloi hingke ang sai sungo karok susu dol log bukure ani je buskango himui tongnai rok borok bahaino robai kha hingke teibo tongkho salbo thangka hingke je robai nai rok ba dole ongkholai kha je robaya khorok to mayo khujak bayoi haino karok susu ongbai tongkha hingke ang tabuk tom kawina sinai iko kawina kha hingke ang tonogo thangsinai tei je tini phaibai nai rokbo jotono haksal ni rok phaibai jak dormonogor rokni gondasera rokni hingke norokno bo jotono no sanamo jongo jotono turuk nogo kaham kurungkhe nai thangbai di angbo thangoi tongo hingke tini nani vlog asuk nong sinai norok bai malainai ani next vlog tei ani video no puilani simi paithak jora nai tongma bagai jotono no haina hai belai kheno hambai।